Horas samanginang, pajupang hita muse di channel YouTube namion, marhitiaka pikiran nami na mungkin boi, mangurupi jala pamorahok kita di pangaradiota, di jamita naing si patol hasota di pertangyangan songoni nang di parmingguon si ganu minggu. Jala di video naing patol hason nami tu hita pikiran nami na mungkin boi mangurupi hita di jamita na naing si patol hasota di pertangyangan, jala jamita di hita Ima nagabi epistel di hari Minggu tanggal 8 Juni 2025 turpuk ima sian Joel bin Dutulu ayat sada saharo di ayat 5 ima di Minggu Pentakosta na parjulu. Amanginang duta kasujah hami turpuhon jala hupa husor hami oma di pikiran nami na mungkin boi mangurupi hita pamorahon pangaradiota laho tu jamita. Na parjulu jujuddu tabigi pandohan namandok songonon. Mauliate madohonomu ala olu do piau maparroha hokko. Olo mangajari ho, olo mamuruki ho, olo menegur ho. Tandana holong dorohaku diho. Molo so parrohaho beho dak perduli au aha na diulah hokko cuek manang na dia ulah madisi takku parrohahon berarti nasoholong berohaku diho adong do pandohas songoni manang tapat orang tu sasahalak molo dimuruki tulangmu ho diajari ho disuruh dileho karejona manang dileho karejomu si karejuamu karejonai urupamu ibana nalaho mangajari hodui tadana holong rohana di parroha hokko molo ditegur alai molo sodi parroha beho aha pedula hokko dangbe digubris dangbe di parrohahon lo maisi ulahom ma berarti nasoholong be rohana diho. Jadi molo tabuat ni tu parnguluon ni bangso Israel dohonot tama toktong lo hape debata maparrohahon bangsoi. Tukpe say diulahon hajahaton. Tukpe say manimbil nasida sian lomo ni rohani debata. Di loas debata masa akka parukilon. Di loas debata masa akka hasusaan. Di loas debata masa godang akka na ni alaman nasida songon na taida di buku Joelon di luas debata masa saluhut na dang na soholong rohani debata di nasida alai di luas doi tadana di parrohahod debata do penasida di ingot do penasida jala Tuhan tetap memantau kehidupan mereka. Tidak mengabaikan, tidak cuek, kerjakan apa yang mau kerjakan. Alai dibereng rupani di farrohahon di luas masa akka peristiwa-peristiwa naso di halamohon rohana sida parukilon nang arsak nang hamolon ngala na di parrohon debatado nasida asamarhitei marsiajar nasida. Jadi umat manusia kita tidak hanya belajar dari hal-hal yang indah yang kita lihat dalam kehidupan, tetapi kita juga mesti belajar dari segala pengalaman pahit yang kita temukan, yang kita hadapi. Kita tidak hanya belajar menikmati segala sesuatu karena semua berjalan dengan baik. Kita belajar mensyukuri hal-hal itu. Tetapi kita juga belajar dan bahkan juga mensyukuri hal-hal yang tidak menyenangkan bagi kita. Apakah itu penderitaan atau apakah itu kesusahan. Tuhan izinkan terjadi supaya oleh itu kita belajar dan kembali melihat bahwa Tuhan selalu peduli dalam kehidupan kita. Tidak pernah dibiarkannya kita tanpa diperdulikan ataupun tanpa mendapat perhatian daripada Dia. Saya di parrohau debatado
ngolu ni bangsona. Saya di parroha de batado sude na masa di bangsona. Di loas gudang masa samar hitei petong marsiajar nasida dakya ditadikon de bata. Jala taida menang di turpuk taupe di buku ni panurang jelon ditogihon nasida mulak marhite naung godang na masai. Marhite naung godang na ni alaman ni nasida rupani aka nahatsit aka parukilon di son ala ni pambahenan ni nasida. Pabahenan nasida nang manadikod di bata. Pabahen nasida nang lupa di debata. Parmingguan ni nasida, parsembaon nasida, keadilan sosial, tanga dong no pangurupion, danga dong holong ni roha, danga dong alay say diulahod do parugamon na, danga dong tarida, songon parbui ni parulaon nasida na marsomba tu debata. Jadi kemunafikan, kepalsuan juga, kehidupan beragama juga nampaknya tidak beres karena ada kemunafikan. Tong ikon uhumon donasida, ikon dimurnikan. Tidak bisa dibiarkan begitu saja. Karena kalau dibiarkan begitu saja, itu tanda bahwa Tuhan tidak lagi mengasihi. Tetapi karena Tuhan menghukum, Tuhan memurnikan, karena Tuhan membiarkan kesusahan terjadi, karena Tuhan membiarkan pergumulan, itu tandanya Tuhan memperhatikan. Dan pada masanya, ia akan menolong keluar dari penderitaan dan kesusahan itu. Ia akan memberi kekuatan, bahkan ia memberikan, mencurahkan rohnya untuk kembali menuntun manusia itu pada kondisinya terbaik. Pada keadaan terbaik daripada diri manusia itu dipulihkan. Jadi taida doi diturpuk tahun dipulihkan marhite nanidok rupani di ayat sada. Dung songoni pangu sehonok kumatondiku tu nasa sibuk. Usehonokku, pangu sehonokku. Namarlapatan buas do debata mangalehon. Ala ni holong ni rohana asa ditogihon tondii Tuhamu baon ni roha jolma manusia manang bangso Israel ditiki. Asa marhite na ditogihon tondii digohi tondii sibuki gabe torop jala godang ma naboi ulahonon ni pamatangi ulahonon ni sibuki na marlapatan di jolo ni debatan. Hidup ibana di son gabe manurirangi ma akka anak muna dohot buru muna marnipi ma akka situa muna jala maralatan akka doli-doli muna na marlapatan dung diusehon debata sian holong ni rohana sian basana dohot sian habasaronna tod di perbadia tu sibuki gabe mampu ma pamatangi mangulahon godang na marlapatan di debata na makorhon ulaon na denggan halomuan ni roha ni debata. Roh Kudus yang tercurah dalam kehidupan seseorang akan melahirkan banyak hal, perbuatan-perbuatan yang berguna di hadapan Allah. Ton di perbadia mamampuho kita mangulahon akka ulaon halomoan ni rohani debata. Jala marhite di ayat 2 idaut tama tusudedo diusehon tondii. Jadi tidak ada sekat-sekat pemisah. Menjadikan semua sama di hadapan Tuhan. Jadi pekerjaan Roh Kudus juga adalah menghancurkan segala sekat-sekat pemisah. Menghancurkan segala tembok-tembok yang memisahkan, yang mendiskriminasi, yang menyudutkan, yang rasis, dan segala sesuatu yang memisahkan. Tetapi Roh Kudus menyatukan. Roh Kudus mempersatukan. Karena semuanya dapat menerimanya. Orang-orang yang percaya.
kepada Tuhan yang memanggil nama Tuhan. Jadi naman jogor ni debata bongot matod di perbadia jala tol di ima pai baruhon ngol nasida sabui godang di ulahon nasida akan marlapatan. Jadi ulaon itu di perbadia makorhon ulaon na marlapatan, ulaon na panguluhon. Jala ulaon itu di perbadia marhite-hita ima padomuhon di bagasan holong. Tu sudah halak do diusehon tondi alai di ujungna sukunon ni debatado marhite na jongjong hita dia dopanna marhite na jongjong saluhut manusia dia dopanna di jalo hodo toddi na useho ni manang daung. Mulutadok hujalo do Tuhan di sukuma dia ma perbuena. Dia ma suarani toddi aka ulaon na marlapatan di ulahokko. Mulutadok ujalo do Tuhan puasa saya dong dope di roha parbolatan. Buasa saya holak kodo pena dumenggan. Buasa saya holak kodo pena umalo. Buasa dang dosa luhutna. Di bahiko songon pabahen ni todi i. Tu saluhut jolma manusia. Jadi macai arga, macai ragam, macai godang, macai ulido. Ulaon ni ton di perbadia. Marhite hita. Molo olo hita dipakke ton di i. Gabe godang ulaon na marlapatan di jolon de bataboi ulaon otta.